No niin, tulemme vähän piilumme. Mä voitan väikse kohvi. Ja vaatame, kuhu Kaspar jõudnud on. Ilusad värvilised osad on igal juhul kohal. No tere hommikust. No tšau. Kus on? Ei raatsigi muda sisse viia või? Ma ei tea jah, pigem tuleb näituse pille. Ma ei tea, kuidas see klient nüüd võistlustele läheb, kui see kokku saab. No vähemalt esimesel võistlusel on ilus, ilus, kena ja vaata, siin on see ka, et siit paistab pori välja ka ilusti. Jah, näeb, kust on vaja tõsta. Kuidas raamiga läinud on? Ma vaatan, siin osad on lunnikus. Mingid detailid, ma saan aru, kohe külge ei lähe, nagu ma palusin kliendile, et kui sa tahad võita, siis ära topi igast asju. Jah, et natukene vist läheb kergemaks. Jah, aga näita mulle, mis sa teinud oled. Raamil on juba no, mingi nägu. Raam tuli natukene ümber lõigata, näitab. Aga siin on ju kola palju vaata ümber ringi. Jah, tal muidu originaalis olid siin need detailid. Sellised asjad, see on originaal puuri jaoks. Jah, need tuli ära lõigata, see ära värvitud, lihtsatud. Jah, ja pea välja. Sobiks see õige puur siia. Ja ma saan aru, et kõik detailid, mis vanasti oli needitud ja keevitatud, nüüd läheb siis... Jah, kõik on jah, siin poltidega, et see ei pea... Hea ooldada, samas on viisakas ka, et saad lahti võtta ja kokku panna. Jah, muidu oli absoluutselt iga detail oli kinni needitud ja siis nüüd kogu aeg puurin need läbi ja needi uuesti ära, eks ja. Aga ja, nüüd, jah. Kui sul on vaja siin paagile ligi saada, siis sa keerad lihtsalt need lahti. No kena, tähendab seda, et tuunime asju paremaks, mitte kehvemaks. Ma loodan. Kuidas on, juhmeid võtsid ka palju ära või? Oh, näe, siin... See on kõik üle või? No, see kast läheb. Ah, ei ole, siin on see ikkagi aga... display, eks? Jah, aga... See asja on siin vaja küll ära korrastada, ma saan aru. Siit ei tule, ma arvan, midagi tagasi, et Tõnnis paneb siin... Palju kaalu? No... Mõni kilo ikka tuleb siit. Aga no, omanik on siukene suht õhuke tüüp, et sealt joostes ka midagi maha ei saa, nii et peab selle masina pealt selle kergust saama. Ma saan aru, et see kord vist tuleb esiklaas ka ette ja ventilatsioon ja soojendussüsteem jääb alles, mis siin maas on. Ja... Et sellest ei tahtnud ta loobuda. No, esiklaas vist tal tuleb ainult talveks ette. Et kondid oleksid soojas talvel. Ja. Kõhna poiss. Aga plastikud, need jäävad vanad või? Plastikud on siin ikka päris palju. Uued on, siin kastises on palju uus uued. Päris palju uus, jah. Uksed pidid vist kõuad tulema, need uued ukseplastikud. Mis neil vanadal vigali? No ta on vanad. Õsnaga, kui asi on vana, siis tuleb panna uus. Ja mina tulen siis vaatan, mida see... Kaspar siin teind on, ma saan aru, et siin on vaja õõtsaubadele veel puksid külge panna. Ja, siin on variaatori asju, ma vaatan, toodud, asjalt ära võetud. Siis kast. Varem oli, kuidas? Kast tuleb laiali võtta. Kast tuleb võtta, seal tuleb ülekandeid vahetada. Siis oli varem tal jahutusventilaatorid ja radiaator oli toodud üles juhi selja taha, et saaks seda uputada. See masin ei ole uputamiseks ja samas, kui ta esiklaasi paneb, siis jahutus ei saa õhku ja nüüd ta läheb siis ette tagasi ninasse. Ühesõnaga kasutusotstarve natukene muutub. Mootor on vahel, õõtsad külles, vähemalt tagaotsas. No peaaegu on külles juba, jah. Mingid tagasilööke ka või? Kuidas? Tagasilööke või? Ei tea, siin puksid ja vahetused ja need võtsid aega natuke siin, jah. Teda, seal on häda selles, et see oli värvitud, eks? Jaa, nüüd puksid ei mahtunud sisse ja... No pole hulluna, ega ma ei sega, ma tahtsingi tegelikult lihtsalt näidata, et töö käib ja asi areneb, et ei ole midagi. Teie näete siin 10 minutit videot ja asi on nullist koos, aga tegelikult võitis see aega, kaos teinud oled juba, mitu nädalat juba? Kolmas nädal vist läheb juba. Ja. Korralik projekt. Ja nüüd vaatad siin see raami osa tegelikult näeb hea välja. Siin sai käiguvasti ülekandeid vahetatud. Sellest on Kasparil kindlasti taustavideot. Ja nüüd ei olegi. Suuremad asjad, need lähevad kiiresti. Siin ei ole nagu midagi. Tõnn, vaatame Tõnni ka vahepeal. Tõnnil on üks äge
ringraja projekt. Tegelikult sai see auto ehitatud juba aastaid tagasi, aga nüüd on see müügis ja siin on paar huvilist välismaalt. See on siis sisuliselt võib öelda nagu M3 TTM või midagi taolist ja sellega on käidud ka 24 tunni sõite sõitmas. Ja tõin siin nüüd päikest hooldus siin käigukasti. Load sensor oli jala pealt puruks kunagi ja läinud, et kardaan või midagi läks katki ja siis siin oli veel mingid juhmed või ära parandada, ära ühendada, et see asi kõik töötaks. Ja siis võib juba uus omanik tulla proovisõidule või vaatama. Ja kui ostuks ei lähe, siis ma sain aru, et Andres Lell on selle auto omanik, ütles, et siis paneme kevadel rajale ja vaatame siis tünnos ka üle, mis selles autos siis järgi on, sest kunagi sai see seadistatud. Siin on Altechi juhtajud ja kõik asjad peal. See on päris edukalt ringrada juba sõitnud natukene ja kui ta müügiks ei lähe, siis paneme ta pinki, nagu ma ütlesin, ja vaatame, palju siin ovujõudu alles on. Siin tegelikult vaatan, kas ma siit kapoti alla näen. Tõin, kas see kapot käis üles ninast õstes või? Pagassist on avamine või? Näed, täitsa ingede peal. Näed, siin on selline. Eeskujulik setup on igal juhul. Midagi öelda. Oleks aega ja palju vabu vahendeid, siis võiks endale isegi osta sellise seisma. Ratsikski seda kuskil välismaal saata. Aga sa said tööle kõik asjad või? Jaa, siin on. Ta on veel dashile. Siin on veel nii vana soft, et siin sellel ajal aime ei lugenud veel tagurpide käiku R-tähenaga, et näitab mulle lihtsalt number 6-tega. Nüüd saab panna äkki. Kas tarkvara updateidega saab. Ma nägin sul mingisugused naiste pilte siin enne mees. Et saab kõike teha. See aime tässä on päris hea, see on mu enda võidusõidu autos vanas ka. Ja sellega saab igast põnevat pulli teha, aga kui sa ütled, et ajaga on siin mingid update tulnud, millega veel paremaks teha selle, siis tee see heaks, noh, siis ikka. Vaata. Äkki saab. Ära seda nuppu võita. See on nüüd lahti ühendada. Ane. Ütlen on tagat lahti. Okei, ma mõtlesin, et teed vajutad nuppus, saab väikse show. Vaatan siin töökojas ringi ja kui ma lubasin, kui kännemist on midagi rääkida ja näidata, siis ma tulen ja siin tema on. Ma saan aru, et lihtsalt kere vahetusele läks ka nagu lisaks jälle uue tuunimiseks või? No ikka, muud moodi vist ei saagi. Ei saa, jah. Ma vaatan, et siin on üks uus põnev jupp auto omaniku pool toodud ja see on tegelikult õhuviltri kopsik ja õhuviltri süsteem, mida kasutatakse reeglina kõrbes liivatüünides, et separeerida siis see liiv välja ja mootorisse jõuaks puhas õhk. Aga ju siis läheb siin Eestis ka kuskil rannas sõiduks, nii et tuleb see sinna külge panna. Ja nii nagu me rääksime, siis tagaventilaatorsüsteem ja jahutussüsteem tuli ette tagasi. Ja Tõnis tegeleb siis juhmete korrastusega, sest et siin oli aastaid vist pandud erinevad detaile külge ja nüüd on, ma ei tea, mitu kilo juhmed seal maas on, unnikus ikka palju tuli siit ära. Üks ikka. Jah, ja siis nüüd on vaja teha korda, et kõik tuled viled põleksid, kõik funksioonid, kõik lisaseadmed töötaksid. Ja mis asi see eeldse on, mis sa paned?
See on selle rihmaventilaatori kontroller. Ühesõnaga ta kontrollib rihma temperatuuri. Ja mitte ei kontrolli, aga ütleme siis monitoorib siit selle infrapuna anduriga ja tal on ees kell, et kui sa sõidad võidu ja siis see temperatuur läheb liiga kõrgeks, siis on oht, et see rihm läheb katki. Minu omal oli isegi selline kell kunagi peal, et see on väga hea, et sa lased pikki sirgeid suure koormusega ja kui temperatuur hakkab seal sajast kõrgemale minema, siis tasub kaas maalastest. Vastasel juhul istud seal üksi peni metsas ja abi ei ole. Kui on ilus ilm, siis jääd seisma, võtad oma uksetaskust varu rihma ja vahetad selle ära, aga kui on selline kehvas opane või lumine, siis parem on ikka kuskile boksi sõita või siis koju viia. Aga see on, ühesõnaga me taastame auto originaali jahutussüsteemi, mis ei ole tegelikult ju meie poolt ära võetud, tegelikult päris keeruline ju tagasi toppida, kui sul antakse hunnik kaste. Jah, sul on hunnik kaste, kus on hunnik erinevaid juppe erinevate kämmemmide pealt ja siis nagu... No jah, küla peal kokku otsitud, et saaks selle originaaliks teha, see süsteem ka ju puudus ennem. Ja originaal õhu filtri siis sõelasüsteem ka puudus ja nüüd filter läheb, nagu ma ütlesin, sinna ette, turba ette, see sama see kopsik on ja siit hakkab siis õhku võtma nii nagu on originaalist. No nii et vahest on ka paremad originaaljupid. Ja kus muidu on läinud? Tööd on ju palju olnud tegelikult. Jah, niimoodi algu vaata, et ei ole nagu nii hullu. Ja hakkad tegema, siis need kõige pisemad asjad või sõksed, need võtavad kõige rohkem aega. No tavaline tuuning tööna. Siin kui sa paned õõtsa külge, siis on suur asja, sa näed kohe, et on edusamele tehtud. Seal ees olin mäetan, et nende seibide ja õõtsa paigutuste ja ütleb nende tolerantsidega, seal oli kõvasti puurimist, saagimist ja nuputamist tegelikult, et see saaks hea. Uus raam on natukene teistmoodi, kuna uuel raamil tuuakse õõtsad natukene ette poole. Mida ma ennem ei teadnud. Siis oli, kui ma ütlesin, miks seal selline suur vahe on ja ei sobi enam. Teile vahe läks pikemaks või? Põhimõtteliselt jah. Aga vähem kui muidu nagu mõeldud. Sest me ei toonud ülemist õtse ka ette. Et seal sai ümber mängitud. No väga hea. No peast hea saab. Vaatame, natuke kius on Tõnist ka, sest Tõnis on meil värske papa, ma ei tea, kas see mõjutab tema seda empaatia võimet ja väikest sellest hea tuju geeni, aga ma arvan, et äkki Tõn nüüd määrab rohkem, tal on hea tuju. Või on vastupidi, et hea tuju enam ei tulegi tagasi, aga ei, küll ta naerab meil. Me teame kennemi valmis saama, sest meil on nii vanad kui uued projektid ootavad ja neid on vaja hakata tegema. See kennem on juba võtnud meil natuke liiga palju aega ja ruumi ära. Aga nagu näete, siis kõik need vidinad on vaja tagasi panna ja panna tagasi nii, et oleks parem kui ennem, sest need ennem siin isegi mingit customer leid teinud. Mis see tegi praegu? Jah, mille jaoks see on? See on selle toite ots. Okei. Selle ühendused tulevad sealt läbi. Siilipesa sai ära likvideeritud ja nüüd paneme siis kaksimus. Kaalu saab juba vähemaks. Siin oli ju tohutud mingid kuredi ise ehitatud kaitsmeblokid ja asjad. Ma ei tea, mis kuredi juura. Siin ma kasti sest näidata, vaata. Jah, neid asju ei ole enam vaja siin. No mingid jupid kindlasti lähevad, jah? Sest et ma saan aru, et ta tahab suunatulesid ja asju kõike tagasi panna. Suunatuled ja lisa kauktuli on vaja veel siia aratada, aga et juurdegi, et... Jah, jah. Aga nüüd rihmasüsteemid ja... No Moteki süsteem näeb ka nüüd palju parem välja, see ei ole selline ajutil lahendus, vaid näed, et see on ilusti paigas vähemalt. Jah, ma enam oli kaitsmekarp, oli siia ülesse toodud, aga nüüd läheb kaitsmekarp originaal kohta tagasi, et siis tuli siia ära paigutada. Jah, ilus. Ilus, väga ilus. Nii et kui on jälle edusamme ja midagi näidata, siis ma tulen ja... Ma arvan, et järgmine kord, kui ma juba näitan, siis võtame juba kokku selle ehituse, nii et jälle midagi teissugust. Siin on niimoodi, et YouTube'is video, siis
paned pealkirja ja siis inimesed vaatavad, et kas see teema teda huvitab või ei huvita. Tegelikult proovime siis seda kanalit teha nii, et oleks kõigile midagi. Nii offroadi huvilistele, kiirendus huvilistele, drifti huvilistele või siis ringraja huvilistele ja proovime siis kõigile midagi näidata, sest et meie noh, tegelikult ehitame ja pakumegi kõigile midagi, et me ei tee ju, ei ole nagu siis keskendunud ainult ühele rutiinile. Et vaatake hea näide siin, paned summuti, on uus kere ja see summuti on vasta tegelikult seda Kronsteini ja nüüd sa pidid siis siia vähe ruumi tegema. Ja, et, ja, no, diagonaalis siia, siia vastu tulnud. Ja sellised, vaata töid ju sa ette ei näe ja sellised asjad tulevad alati üllatusena. Et pange like, subscribe alati ja siis kommenteerige, küsige ja mina näitan teile edasi, nii et olge tublid.